Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel khusus kesehatan Ngobrol Sehat bersama Profesor Delfitri Munir. Sahabat sehat sekalian, ketika kita tidur, kata orang menandakan tidur itu nyenyak adalah kalau ngorok gitu ya. Wah, ini nyenyak tidurnya ini. Kalau nggak ngorok nih kurang nyenyak. Bahkan dikaitkan kalau ngorok berarti tidurnya berkualitas katanya. Uh, tetapi sebenarnya tidak begitu tepat. Karena ngorok yang berlebihan, apalagi yang sudah sampai ke tingkat yang kita sebut dengan henti nafas atau sleep apnea, justru ini akan mengganggu kesehatan. Oleh sebab itu, bagi terutama nih pasangan bapak-bapak, ibu-ibu ya, kalau anak muda jarang ngorok nih, ini bapak-bapak, ibu-ibu, makin tua kita ini cenderung akan ngorok gitu ya. Bahwa ngorok itu sebetulnya kan suara yang dikeluarkan dari tenggorokan kita selama kita tidur. Sahabat sehat sekalian, selama kita tidur, memang uh, fungsi daripada tubuh kita ini itu tidak seperti kalau kita uh, terjaga seperti ini. Semuanya bisa terkontrol. Gitu ya. Kalau kita tidur dengan posisi tidur, tapi kita tidak tidur, artinya kita telentang, itu nggak ngorok gitu. Tapi kalau memang kita tidur, ngorok. Jadi fungsi saraf kita ini tidak sama orang tidur dengan orang yang terjaga gitu. Uh, sehingga bagian-bagian tertentu di tenggorokan kita ini akan mengeluarkan suara ketika kita baik menarik nafas maupun mengeluarkan nafas. Nah, kenapa kok bisa ada suara? Sahabat sehat sekalian, secara normalnya kita, baik itu menarik nafas atau mengeluarkan nafas, itu melalui hidung. Fisiologi seperti itu. Karena di hidung itu ada struktur anatomi yang akan membuat udara yang kita hirup itu bisa dirubah sehingga dia menjadi cocok dengan tubuh kita, khususnya di paru-paru. Udara yang kering dilembabkan, itu fungsi hidung kita. Kemudian ada debu-debu ya yang terbawa bersama udara pernafasan kita akan disaring oleh bulu hidung kita yang nampak di depan, atau yang kecil-kecil akan bisa lengket di permukaan selaput lendir hidung kita yang memang sengaja dibikin itu berliku-liku jalan udara sehingga lebih banyak kontak dengan selaput lendir sehingga bahan-bahan debu itu bisa nempel di sana dan nanti akan dibawa ke arah belakang, ke tenggorokan dan ke lambung. Sehingga udara yang kita hirup itu yang pertama temperaturnya sesuai dengan tubuh kita karena dihangatkan. Ya, dihangatkan. Kemudian eh, kalau kering udara di luar seperti kalau kita berada di Timur Tengah, dia lembabkan. Sehingga yang masuk ke paru-paru itu cukup kelembapannya. Kemudian yang terbawa ya udara pernafasan kita, debu atau apa saja ya yang akan mengganggu kesehatan kita itu disaring oleh hidung. Nah, sekarang ada kondisi tertentu hidung itu tidak berfungsi secara normal, secara anatomis, lebih sempit. Nah, ini kalau kita dalam keadaan terjaga, duduk gitu ya, mungkin tidak terlalu mengganggu gitu ya, walaupun lebih sempit dari normalnya. Gitu. Tetapi ketika tidur kita, karena memang fungsi saraf kita ini sebagian sekian persen itu tidak bekerja, sehingga ini akan mengganggu. Gitu ya. Sehingga udara yang kita hirup gitu ya, mungkin bisa, tapi waktu mengeluarkan, kadang-kadang tidak cukup melalui hidung, karena hidungnya volumenya jadi sempit. Sehingga dikeluarkan melalui mulut. Nah, inilah yang menyebabkan bersuara. Jadi kalau hidungnya terganggu, tersumbat, maka kita cenderung bernapas melalui mulut. Terutama waktu mengeluarkan napas. Nah, ini menimbulkan suara. Kalau kita bernapas
Dengan mulut akan mengeluarkan suara. Inilah yang kita sebut dengan ngorok. Gitu. Itu kalau gangguannya di hidung. Nah, sekarang bagaimana kalau gangguannya di tenggorokan? Nah, ini langsung, ya. Kalau di tenggorokan ini langsung, karena memang udara kita memang di sana, ya. Bisa saja tenggorokan itu menyempit, gitu ya. Kenapa menyempit? Ternyata memang anatominya ya gitu, ya, dilahirkan dengan leher yang pendek, kemudian gemuk pula gitu ya, sehingga memang akan selalu berbunyi itu ngorok gitu ya. Nah, apalagi kalau ditambah lagi dengan uh, pembesaran dari organ-organ yang ada di tenggorokan seperti amandel gitu ya. Nah, amandel kita ini bisa normal ya, itu kecil sekali, nggak nampak kadang-kadang itu. Dan dia bisa membesar dan bisa besar sekali sehingga nggak bisa dia bernapas dengan hidung, karena untuk ke atas itu harus melalui celah antara amandel dan tenggorokan sehingga dia bernapas dengan mulut gitu ya. Dan dengan mulut pun sulit, makanya ini ngoroknya luar biasa berat. Dan sayangnya ngorok ini memang nggak disadarin pula sama yang punya badan. Nah, ini kalau orang lajang itu aman-aman saja, paling-paling tetangga lah yang terganggu kalau seandainya memang ngoroknya kuat. Tetapi bagi yang sudah berumah tangga, tentu pasangan akan terganggu gitu ya. Tergantung kepada kualitas ngoroknya itu ya, ya. Ada yang berat sekali ya. Tetapi karena sudah bertahun-tahun pula, ya, biasanya yang lagi bapak-bapak yang ngorok nih, ibu-ibu ini sudah biasa pula, sudah imun pula dia. Justru kadang-kadang kalau bapaknya tidak di rumah kan tidak ada lagi suara ngorok, jadi gelisah pula gitu ya. Nah, dan tapi ngorok ini sendiri ternyata bisa mengganggu kesehatan. Pada tingkat ngorok yang lebih parah ya, yang kita sebut dengan henti napas ya, sleep apnea. Dia ngorok, tiba-tiba henti napas dan seperti orang gelagapan gitu ya. Ya, gelagapan seperti orang tenggelam gitu ya. Terbangun deh gitu ya. Itu sekian detik itu udara tidak ada, dia dapat itu. Artinya tubuhnya akan kekurangan oksigen. Nah, bagi orang-orang yang memang ada gangguan sirkulasi atau vaskularisasi atau pembuluh darah di daerah yang vital sepertinya di otak, ini akan bisa memicu uh, terjadinya stroke, gitu ya. Demikian juga pada orang-orang yang memang ada gangguan, ya, sudah mulai mengecil, ya, aliran darahnya di jantung, ditambah lagi dengan sleep apnea sekian detik dia tidak ada oksigen, sudah tentu akan menyebabkan jantung kita akan kekurangan oksigen sekali. Yang ini yang kita sebut dengan serangan jantung. Dan demikian juga tempat yang lain, di ginjal juga bisa seperti itu. Oleh sebab itu, ngorok ini memang harus jadi perhatian kita. Itu untuk orang dewasa. Nah, bagaimana pada anak-anak? Sahabat sehat sekalian, pada anak-anak bisa terjadi ngorok. Ini memang terutama disebabkan oleh amandel. Seperti kita tahu bahwa amandel kita ada dua kiri kanan. Dan pada anak-anak, terutama yang di bawah 10 tahun, ada satu lagi amandel di belakang, atas yang kita sebut dengan adenoid. Nah, kalau amandel ini membesar, yang kita sebut dengan hipertrofi, biasanya adenoidnya juga hipertrofi. Tiga-tiga mengganjal di sana itu, ya, yang menyebabkan saluran pernafasannya jadi sangat kecil sehingga ngorok pada anak-anak. Dan bahkan terjadi sleep apnea. Beberapa detik atau menit tidak bernapas dia, dan itu sudah pasti menyebabkan gangguan aliran darah ke otaknya. Dan beberapa laporan ya sudah disampaikan bahwa ini bisa fatal dan bisa menyebabkan kematian. Dan tentu ada juga pada anak-anak kita bawaan ya, lidahnya tebal, tinggi gitu kan, itu menambah parah lagi. Apalagi badannya gemuk pula sehingga memang rongga tenggorokannya jadi kecil. Jadi oleh sebab itu jadi perhatian kita, ngorok pada anak-anak ataupun pada orang dewasa, kalau berlebihan ini akan mengganggu kesehatan kita. Dan kalau sampai sleep apnea, nah itu dia. Ya, pada anak-anak bisa fatal ya, pada orang dewasa bisa stroke ya, dan bisa menyebabkan serangan jantung.
Oleh sebab itu, apa yang bisa dilakukan? Yang jelas tentu harus dikonsultasikan kepada dokter THT. Kalau seandainya memang karena kegemukan, ya satu-satunya jalan tentu memang berat badan harus diturunkan, ya baik anak-anak maupun pada orang dewasa. Kalau memang sumbatannya di hidung, misalnya sekat hidungnya bengkok, gitu, sehingga menyebabkan salah satu karang hidungnya membesar juga, itu harus diperbaiki, ya. Sekat hidungnya diluruskan dan karang hidungnya dikecilkan sehingga dia lempeng. Ini akan mengurangi ngoroknya. Kalau memang karena amandelnya, apa belum buat? Ya, walaupun kita tahu fungsi amandel itu adalah untuk pertahanan tubuh. Dan kita harus tahu bahwa bukan hanya amandel saja yang berfungsi sebagai pertahanan tubuh. Banyak kelenjar-kelenjar limbs di sekitar tenggorokan, di leher, yang fungsinya sama dengan amandel. Jadi dibuang amandel pun bukan berarti hilang fungsi tubuh kita. Semua kelenjar-kelenjar getah bening di seluruh tubuh kita, ribuan jutaan, fungsinya sama dengan amandel. Jadi tidak terlalu berpengaruh kalau amandelnya diangkat. Kalau seandainya memang amandel ini kita curigai sebagai penyebab ngorok yang hebat, bahkan sleep apnea atau anti nafas, kita buang amandelnya. Dan pada anak-anak biasanya kita buang juga sekalian adenoidnya. Karena adenoid ini sebetulnya tidak terlalu berfungsi dan maksudnya pada umur 10 tahun dia akan hilang sendiri gitu. Nah, fungsinya digantikan oleh kelenjar-kelenjar limbs lain gitu. Jadi biasanya kita buang semuanya, ya amandelnya dibuang dan adenoidnya juga dibuang sehingga memang gangguan aliran napasnya akan bisa kita perbaiki dan ngoroknya akan bisa berkurang atau justru hilang. Nah, juga pada orang dewasa bisa kita buang amandelnya dan kadang-kadang pada orang dewasa di samping amandel juga ada ya celah langit-langitnya itu terlalu lebar atau anak lidahnya yang kita sebut ovula itu terlalu panjang gitu ya. Itu harus bisa kita perbaiki. Kita perpendek dan langit-langit yang bagian belakang itu kalau terlalu lebar dia bisa kita perkecil. Tentu semua ini bisa dilakukan dengan tindakan operasi. Sahabat sehat sekalian, ngorok merupakan tanda bahwa orang tidur nyenyak. Tetapi kalau ngorok yang berlebihan, yang kita sebut dengan snoring, dan yang berlebihan kita sebut dengan sleep apnea atau ternafas, menjadi perhatian kita karena akan bisa mengganggu kesehatan kita, bahkan bisa menyebabkan fatal. Demikian yang dapat kami sampaikan, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.